Rice farmer Nikorn Hanrasa uses a drone to spray pesticide on his field in Roi Et province, northeastern Thailand. Fascinated by aerial photography using a drone, the 43-year-old farmer bought a DJI agricultural drone and started a new career, an agricultural drone pilot. ผมก็เลยตัดสินใจใช้โดรนเพื่อการเกษตรมาช่วยในการทำงานของผมแล้วก็ทำให้ผมมีรายได้เพิ่มมากขึ้น Nikorn used the drone to spray pesticide, fertilizer and growth hormone. With the drone, he sprays 40 to 50 rai of crops every day. Without it, he could only do less than 10 rai. อยากให้ชาวบ้านชาวเกษตรกรหันมาใช้โดรนเพราะว่าโดรนมันแม่นยำแล้วก็ลดปริมาณการใช้ปุ๋ยหรือว่าพวกที่เป็นเคมีอาจจะแม่นยำกว่าการใช้แรงงานคนพอเขามาใช้โดรนเขาก็จะมีเวลามากขึ้นไปทำพืชผักสวนครัวแล้วก็หารายได้เพิ่มมากขึ้นได้ Agriculture is of great importance to the Thai economy. Official figures show nearly half of the country's population are engaged in the sector. DJI, a drone giant based in Shenzhen in southern China, tapped into Thailand's agricultural drone market in 2016, and has witnessed fast expansion in sales and seen great growth potential.